Haino hai Tiprasa kaijak bwrwi rok khalai jao kha. Tei kaijak bwrwi bai tei kaijak chwla haya khe ba Bangalore hasteo kharwi thanglai jao kha. Buma buphasong rang khibiwi bwswk khe khoros khaiwi kaikha borokno. Kisa phano borokni khao chinta kwrwi tei bwsa bo haino khoroktham kwlwi yakarwi kwlangkha tei bwsaino bo khibiwi kwlangkha yakarwi. Tei borokni sago kunu mungsa khairokmung kwrwi. Tabuk belaino nukhungni bororok jwngjalo kwlaijak. O bwsa korano, hai khe ba o bwsa kwlwino tamo khe nainai, tamo khe pujinai, omo belaino borokni nukhungni borok uanajak. Bumani khajani dudh se tabukbo chawi tongkho. Hai khe ba o chwrai kwlwino boroni dudh manai, boroni chamung manai, belaino nukhungni hai khe ba bwsai belaino jwngjalo kwlaijak. Tabukbo haino bini bwsa korarok belaino khatangjagwi bumano kabwi tonglaijakha. Aboni bagwi kamini lukurok hai khe ba belaino uanajak o chwrai kwlwi kwlwino nugwi. Omo haino chini Tiprasani bongso-o omo hai bemar manjagwi tongo. Baksa khe ba mwtai mano hwnwi belaino viral wngwi tongo. Baksa khe ba wansa hai khe ba Tiprajwk bwrwi wansa bai kaijagwi thango. Omo haino chini Tiprasa-o bo haino kaijak bwrwi bai kaijak chwla bwsa bwtwi yakarwi khalaio. Siklarok le jori thakchi tabuk kaijak bai hai khe ba kaijak bwrwi omo hai mangse khalaimani nukjagwi tongo. Mangpili ani koktwmani bisingtwi naitongdi norok nugwi manai borokni tomung. Tei kaikya? Kaikya hinwi tamo proman tong ba? Nwng tini se bwsa mangnani khibi phai tong khe? Bor bai to khwnadi, bor bai to ang dobe dosi se kaijak bwle, bongno to ang chwrai phuru no ang daro se naini thang bor, bor ano hui toni rogo, aphuru bo bwswk bejal hai lai kha, kesu kusu thang lai kha. Tobo babu bai ama song walai se, tobo babu khe bo ano swkang ni bwsai no chajagwi se kai rwo ano dobe dosi khe, aphuru bwswk gothona hai kha. Tobo aphuru khe net rogo, net ni jug kwrwi ba net rogo kaiya. Abo bwsano sa abo? 2016 o. 2016 o kuno net kwrwi hai da? Mane aphuru rogo mane tisaya kuta, mane aphuru rogo ba. Hingke nwng nini bwsai bai jabardasti ma kaijak bo hingke bahai khe bwsa mangni mankha ba? Mane tong lai kha cha kha ba bwsa ba. Hingke tong lai kha cha kha hamjagwi no. Hingke aswk bwsa tongma pore tini bahai hai wngkha ba? Aswk bwsa soi lai phaikha hingke? Boro bai ani bwsa bai tongma to kaijak kha mane kaijak kha do kogo ta haino borok to bai ani bwsa bai tong mane kesi kereng mang sing tongo sat dino. Tei je a video sama hingkai a chwla nwng bai hamjagwi si a kaijak wng sabla. Hamjagwi kaijak ya. Sabni kubui sabni a chengra. Mane believe khaya kha ba direct hindi norok chwng bichar khaima jaga norok khna di hindi para o direct. Amo bosi bai le para thani chwng aswk tongma borok. Chini borok kam kaj tong yagar thangnai le. Jabardasti kainai sar kai. An babu kayo jabardasti. Ni babu kayo jabardasti. Tamno nugwi kaisa jabardasti. Mane an babu khe chwla ayang an bwsaino songdari nugwi kayo ano. Nwng kaijakna muchung ya le, bahai khe kaijak kha abo kaisa. Jabardasti kai. Babu ba amo to yang bulai tong bole. Hingke bumano pati thangyo ba ni ma kaijak. Nwng a chwla no hamjak ya, hingke nwng khe bahai khe kaijak kha. Do kaijak kaijak thing ase bwsa to mani khna bole. Bwsa abono men. Men to bwsa se bole. Bwsa tong khna bole do kaijak kaijak to kaijak kaijak wngkha ta. Songsar wngkha hai ta. Ta kam kwrwng tong nang bole ta to chwrai chwrai khonai bo wngkha. Ta khe cherai ni bhobishyot tang nai. Tei ani cherong bai khe tabuk a tam sana muchung. Khorang khorang. Ang chwrai sukuna bole, o kusu chwla to 6 bosor kai tongkha. Actually, nwng nini cherai no nwng maya si kwrwi. Asle bwswk ba? 8.5. Okra hwnkhe 8.5 ka khna. Kunu school rok da bhorti rok khlai kha? Bhorti khlai kha, mangnai yang English o. Hwnkhe tei yo chwrai ni khorcha khe tamo wngna ba? Chwrai ni khorcha ang da nangmani rwnai ta mane. Eko mane rang rok chaloknai, bwsano ang porima rok rwnai ta. Mangnai no de na masano? Masano rwnai ta, masa ang ani himya bole bwsa to bini bo bwsa ani. Okra no rwnai na, chwrai no rwnai? Ang kusu ani chwla bwsani rwnai ta, ani Alex ni rwnai ta. Alex ni rwnai? Ani chwla bwsani rwnai ang. Bondo sung. Ano kha no te abai ke phai. Abo asai kana. Yang bwrwi yang nai sidi. Yang nai sidi ta ang to tola ta khaji mwkhang. Saka saka saka. Te khorang khorang sari. Mwkhang tisari mwkhang. Phone number bo ano call khai mane. Bono bo kam khai tongwi mano nini logi ni salta. Hwnkhe ang bai tongo na kok sai kok khe ang bo bono aphuru kuno Bwrwi yang kisa naisik le? Thik naisik, thik naisik, thik naisik. Hwnkhe ang bono kino bai khe chwla nakhani khwnao, kaijak rok ni semiya, bwsa gwnang ni semiya ta. Hwnkhe ang bo do, haikhe ba ang bo thana nai wngkha ba, tarang thang nang kok sate sate. Mane sata kisa hai phai ni kok saka. Swkang nwng bo mane saimaya bo kaijak jak bini bwsa tongo ne. Hwnkhe ang bo saya kubui kok. A kok soija. Bwrwino, bwrwino swngdi. A kok soija nwng a saka. Abono anini a cherai kwrwi hinwi. A kok soija. Tam sa nwng sari tam bokhorok ni ang khai sari. Tam i. Nwng bai khe malai khe sari. Malai bai khe malai khe sari. Mane phone call malai kha. Khorang kotor sari kisa. Kisa khorang kotor sari. Sari sari. Ta kabrok ni sari.